Mine. Bana bak. Mine. Mine, Onur! Onur! Aç kapıyı Onur! Hocam! Onur! Hocam hemen yukarı gelmeniz lazım. Erol Bey'in ateşi çok yükseldi. Mine! Mine! Onur! Onur! Mine hemşirem. Aç. Mine hemşirem. Hocam Hakan hocam. Hakan hocam. Mine. Mine iyi misin? Mine iyi misin? Alper'i yatak ayağına. Tamam hocam. Gel. Ben de. Çocuklar korkmayın, kenara gelin hadi. Gel. Damar yolu getir. 500 cc dextroz istiyorum serum çabuk. Mine. Dextrozu getir. Mine iyi mi? Hakan Hoca ilgileniyor. Test sonuçlarımız geldi hocam. Sen aç bakalım ne diyor. Açıyorum. İyi haberler olsun. Haydi bakalım. İhsan Bey. Tak. Hakan hocam. Sen ne yapıyorsun sen? Niye giriyorsun buraya? Hakan hocam bir dakika. Çık dışarı. Hakan hocam. Çık Hakan dışarı, hocam çık. bir dakika durur musunuz? Bir dakika. Görmeniz lazım bunu. Buyurun. Ne bu? Buyurun bakın. Negatif. Evet. MERS değilmiş ya bu. Beta virüs. MERS değil arkadaşlar, beta virüsü. Nasıl? Mine hemşire nasıl? İyi. Biz onu sadece birazcık yorduk. Tamam mı? Sakin olalım biraz. Artık biz sakin olalım, bir duralım. Tamam hadi. Tamam hocam. Ya burası çok havasız. Berna şuradan da bir cam aç. Hadi. Olsun Leyla. Teşekkür ederim. İyi olacaksın. Ayfer'e Efendim hocam. size emanet. Uyanınca kalkmak isteyecek. Biliyorum. İzin vermiyorsunuz. Tamam hocam. Bak sizi zorlayacak. İzin yok tamam mı? Tamam. Kesinlikle izin vermiyorsunuz bak. Tamam hocam. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Siz ikiniz benimle. Ateşi en son kaçtı? Nabız hala yüksek mi? Nabız 120, ateş 39.3. Yani ateş düşürmek ve değerleri stabilize etmek için dediğiniz gibi ateş düşürücü serum taktım ve antibiyotik tedavisini sürdürdüm. O zaman ateşi hala niye yüksek? Hocam acaba ilacı mı değiştirsek yani primer nedene bağlı antimikrobik tedavi mi uygulasak? Olmaz. Olmaz. Hasta zatürre zaten. Zaten buna sığınamayız. Her şeyden önce sorunun mikrobik mi yoksa bakteriyel mi olduğunu hala bilmiyoruz. O yüzden kan sonuçlarına bakmamız lazım. Daha önce uyguladığımız antibiyotiklere devam edelim. Baktık ki olmuyor, son çare olarak daha güçlü ilaçlar kullanmaya başlarız. Anlaşıldı? Hadi bakalım. Siz ne arıyorsunuz burada? Hı? Hastama müdahale etme yetkisini sana kim verdi Yalçın? Hasta Leyla burada ne arıyor? Acilde değil miydin sen? Bizim için iyi, senin için kötü haber. Yalçın Hoca, ortada MERS falan yok. Ben sorunu cevapladım, sıra sende. Yalçın Bey'i ben çağırdım. Sebep? Erol Bey'in doktorunun başı çok kalabalıktı çünkü. Yalçın Bey sağ olsun koşarak geldi de sayesinde Erol Bey'in ateşi düştü. Sayesinde. Ya arkadaşlar, metrekare başına 2 doktorun düştüğü şu ortamda ben size bir de verdiğimiz ilaçların etki sürelerinden mi bahsedeyim? He? Leyla Hocam,
Sana bahsini ettiğim antibiyotikleri Erol Bey ne zaman verdi? Ben acile girmeden önce hocam. Demek ki neymiş? Yalçın Bey buraya gelmeden hemen önce zaten ilaçlar etkisini göstermeye ne yapmış? Başlamış, değil mi? Evet. Size son kez söylüyorum. Bir daha Erol Bey'in en küçük şikayetinde ortalığı velveleye vermeyin ve benden habersiz asla hastama müdahale etmeyin. Anlaşıldı mı? Hastanız o kadar kıymetli olduğu için mi acilin önünden ayrılmadınız? Ayrıca eğer yanılıyorsam düzelt lütfen. Az öncesine kadar içerinin tehlikesiz olduğunu bilmiyorduk. Değil mi? Bu hastanede öncelik kişilerde değil, vakalardadır. Eğer acilde hayati tehlikesi olan bir hasta varsa doğal olarak öncelik ona verilir. Anlatabiliyor muyum? Evet. Şimdi izin verirseniz benim hastamla ilgilenmem gerekiyor. Çünkü kendisi çok yakın zamanda bir ameliyata girecek. Tabii ki. Engel olmayalım. İş işten geçtikten sonra hastanızla ilgilenin tabii ki. Buyurun. Söylediklerinde hiç de haksız değildi biliyor musun? Öyle mi? Arzu, rica etsem Yalçın Bey'e eşlik edip onu dışarıda haklı bulmaya devam eder misin? İşimiz vardı. Allah'ım sabır ver. Ya Mine abla altı üstü birkaç saat dinleneceksin ya. Ne var bunda bu kadar? Leyla, abarttın ama ha. Şu altı üstü bir kafam gitti ya. Ne abarttınız ya? Bir şeyim yok. Olmaz, olmaz. Hakan Hoca'nın talimatı var. O Hakan Hoca kendine baksın önce. Gitsin kendisi dinlensin. Ben de sağlıkçıyım herhalde. Biliyorum başıma ne geldiğini, ne olduğunu, ne halde olduğumu şu anda. Ya tamam kızma. Ya bir sürü şeyle uğraştın, telaş yaptın. Hem bizimle hem hastalarla uğraştın. Ya doğum yaptırdın, doğum. Diyorum ki sadece biraz dinlen. Bu. Tamam, dinlenirim sonra. Dur. Mine abla, ayakkabımı Mine giyeceğim. abla bir şey diyeceğim, bir şey Hadi. diyeceğim. Dur bir şey soracağım, bir dakika. Hani sen doğum sırasında bir şey söyledin ya. O doğru muydu? Ne doğru mu? Yani benim de bebeğim vardı, kaybettim dedin ya. Şu an konuşulacak şeyler değil onlar. Ama Mine abla. Havası falan yok Leyla. Ben dışarı çıkıyorum, hava alacağım. Yardım et. Berna, Ömer'i hangi odaya aldınız? 22.10'da Leyla hocam. Tamam. Ömer ne yapıyorsun? Artık sıkıldım, yeter kalkayım. Hastalar beni bekler zaten. Ömer canına susadın herhalde. Daha yeni kalktın ayağa, biraz dinlensene. Bu biraz ilgi, alaka ve... şey mi acaba? Merak. Uyarı. Bunlar bir doktordan basit bir uyarı. Emin misin? Bana pek öyle gözükmedi çünkü. Üf, sana iyilik de yaramıyor ya. Ay, Acil de söylediklerimi mi duydu acaba? Yönetim kuruluyla konuşup
Erol Bey'in ameliyatının Uluşpınar'da yapılmasının ne kadar riskli olduğunu, kesinlikle Gümüşok'a alınması gerektiğini söyleyeceğim. Tamam. Muhtemelen kontrol etmek için beni arayacaklar. Ben de seni yalanlamayacağım. Erol Bey eğer Uluçpınar'da kalmakta ısrar ederse ondan yetkilerini devretmesini isteyecekler. 0 toplamlı bir oyun oynuyoruz. Sadece bir kazanan olacak. Eğer Erol Bey ve Hakan Gümüşok'a gelmeyi kabul ederse sen kazanırsın. Gelmezlerse ben. Vekaletnamede sadece kendi adımın olmasını isteyeceğimi biliyorsun, değil mi? Seni o kadar tanıdığımı düşünüyorum. Normalde bunu söylememem gerekiyor biliyorum ama kendimi tutamıyorum. Erol Bey'in yetkilerini devretmemek için Gümüşok'a gelmesi imkansız. Çünkü onu tanımıyorsun. O vakıf onun hayatı. Kalbinden bile değerli onun için. Hala ondan medet umuyorsun değil mi? Hakan'dan mı bahsediyorsun? Hakan'dan. Hakan'ın bu saatten sonra seni ya da Erol Bey'i dinleyeceğini mi zannediyorsun? Hakan öyle göstermeye çalıştığın gibi despot, otorite düşkünü biri değil. Tam da öyle birisi. Yarattığın canavarla bir an önce yüzleşmende fayda var. İnan bana, bunu senin iyiliğin için söylüyorum. Ameliyatı Gümüşok'ta yapmak istememesini anlıyorum. Sonuçta oradan büyük bir kazık yiyerek gönderildi, değil mi? Tamam, işi biraz inade bindirmiş olabilir. Ama en yakın zamanda ameliyatı Gümüşok'ta yapmanın en doğru karar olduğunu görecektir. Bunu ona kim gösterecek? Hı? Sen mi? Erol Bey mi? Kabul et. Hakan artık kontrolden çıktı. Sorunlarımı nasıl çözeceğim beni ilgilendirir. Sen kendi işinle ilgilen. Bir an önce vakfın yönetim kuruluyla görüş. Bu ameliyat Uluçpınar'da yapılmayacak. Ben olsam istikbalimi Hakan'ın vicdanına teslim etmezdim. Bilmem. Ben galiba şansımı denemek istiyorum. Peki. Sen bilirsin. Ama Hakan bugüne kadar kendisine güvenen herkesi yarı yolda bıraktı. İstersen bunu bir düşün. Ben kazanacağım. Kahveni soğutma. Yine daha iyi misin? İstersen sen gelmeseydin. İyiyim Turgut. Ya bu ne badiredir arkadaş ya. Yani öldük dirildik Mine hemşire. Ah bir de bana sor İhsan. Tabii olayların merkezinde Mine olduğu için o daha çok yıprandı, daha yoruldu. Siz destek olmasaydınız biz yapamazdık. Estağfurullah, görevimiz. Hakan Hoca sağ olsun. Gel. Hocam beni çağırtmışsınız. Gel Aypericiğim, gel. Otur, ayakta kalma lütfen. Evet. Buyurun Hakan Hocam. Evet, geleneksel kaçıncıydı bu? Bilmiyorum 3 oldu galiba. Ben saymadım bir yerden sonra. 3. Evet, geleneksel 3. ne olacak bu Alper'in hali? Toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız eğer bir keresinde Alper'i arkadaşımız uzmanlığı ve hastanedeki görevlendirilmesi olmamasına rağmen acil müdahale gerektiren bir hastaya müdahale etmişti ve başımızı belaya sokmuştu. Tabii bu durumda ne yaptı? Bizden özür diledi, bir daha tekrarlanmayacağını söyledi. Biz de dedik ki peki tamam dedik, olur böyle şeyler. Sonra Alper'i gitti. Ortalardan kayboldu. Dedik ki bu kız nerede? Bir anda geri geldi garip bir şekilde. Sonra dedi ki ben dedi hastanenizde çalışmak istiyorum dedi. Allah Allah dedik. Ne güzel. Peki çalışılabilir durumda mı acaba dedik. Tam cevabını bekliyorduk ki birkaç saat sonra ne yaptı? Ne yaptı? Şöyle yaptı. Yine görevlendirilmesi olmamasına rağmen aynı hastanede ve yine kaçak köçek bir şekilde bir operasyon yaptı ve nur topu gibi bir bebek doğurttu. Adını da Ayper'i koymuşsunuz. Çok tatlı, çok güzel. Ama görevlendirilmen olmadığı için bu ne oldu? Bizim için gene sorun oldu.
Çok haklısınız hocam. Tekrar çok özür dilerim. Ama karantina altındaki bir hasta Tamam üstelik... kızım, tamam. Sen şimdi kendini yorma. Anladık biz. Sorunu daha kökünden çözecek bir şeyler lazımdı. Biz de konuştuk, düşündük, taşındık. Ve tamamen halletmeye karar verdik. Aramıza hoş geldin. Artık resmi olarak bizimle beraber çalışıyorsun. Çok teşekkür ederim. Çok... Alper hocam. İhsan Bey. Hayırlı olsun. Görev yerine hoş geldin. Teşekkür ederim. Oh yahu, nihayet. Turgut Bey. Hayırlı olsun güzel kız. Hiç pişman olmayacaksınız. Söz veriyorum size. Çok teşekkür ederim tekrar. Görüşürüz. Tabii Ulu Çınar'ın şanındandır illegal ameliyatlara girmek, değil mi? Tabii. Öyle. Öyle ama bunu çok dillendirmeyelim. Bakın İhsan Bey orada ter dökmeye başladı. Evet gerçekten Emine hemşire sonuçta bu sonunda bana geliyor biliyorsunuz. İşin ucunda ben oluyorum orada şeyde. Hah, Ayperi ne yaptın? Kabul edildin mi? Kabul edildim. Artık birlikteyiz. Gerçekten. Tebrik ederim. Alkış. Tebrik ederim Aypir. Teşekkür ederim Ömer Hocam. Tebrik ederim. Sen gerçekten bu işi hak ettin. Teşekkür ederim. Yani sizin sayenizde. Ulu Çınar'da kadın gücümüz artıyor. Tebrik ederim hocam. Teşekkür ederim. Tebrik ederim hocam. Teşekkürler. Bir lojman odası ayarlamamız lazım o zaman sana. Boşta 2 oda var, birini seçersin. Olur. Bak sen hiç merak etme tamam mı? Odayı hep bir koldan temizler yerleştiririz hemen. Olur. Tabii canım, komşuluk öldü mü? Gerçi sen doktor olduğun için sana daha büyük bir oda verirler ama olsun. Çok teşekkür ederim kızlar. Çok sağ olun. Tekrardan tebrik ederim. Hoş geldin. Teşekkür ederim Onur. Çok sağ ol. Ay ben böyle biraz heyecanlandım galiba. Ama teşekkürler. Niye geldin de oturdun buraya? Ha? Seni merak edelim diye mi? Kafamı dinlemek için. Hadi canım. İnanmam. O kadar stresten sonra. Sen niye gitmedin? Ya, çocukları gönderdim evlerine. Çok yoruldular. Ben de dedim ne olur ne olmaz burada kalayım. Sen? Aynen. Vay. Sen de kalabilir. Böyle gizli gizli bakmana gerek yok. O benimki. Ha. Bu seninki. Hoba. Ne yapacağız peki? Yırttık attık diye böyle birbirimize yalan söylemeye devam mı edeceğiz? Yapmadığımız şey mi? Allah Allah, ne oldu? Dışarıda hafif bir gören. Ay sinirlerim bozuldu. Of ya. Hiç güleceğim yok daha. Gülecek bir şey yok. Ya çok da akıllı olduğumu söylemez tabii. Ayperi, Efendim? poşetlere yardım edebilirim istersen. Hay yok ya sağ ol. Teşekkür ederim. Ne haber, iyi misin? İyidir. Ne olsun öyle yerleşmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi, ben de. Ne iyi oldu değil mi böyle burada hep beraber? Evet ya.
Yani daha düne kadar belirsizlikle yuvarlanıp giderken bugün hem evim var hem işim. Gerçekten şaka gibi ama çok mutluyum. Ben de çok mutluyum. Yani senin adına çok mutluyum tabii. Bu arada ben girişte hemen karşıdaki 2 numaralı dairede oturuyorum. Hani olur da bir şeye ihtiyacın olursa falan 7/24 istediğin zaman kapımı çalabilirsin. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sen de. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ayperi, ben bahçede bir çay içmeyi düşünüyorum. İstersen bana eşlik edebilirsin. Aslında çok iyi olur ya. Ben şu elimdekileri bırakıp geleyim, olur mu? Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi gidip pofuduk yastığıma sarılıp mışıl mışıl uyuyacağım. 10 saat var. Tam 10 saat deliksiz uyumayı planlıyorum. İyi geceler. İyi geceler. Leyla. Ha? Ben bir şey söyleyeceğim sana. Ömer çabuk söyle de uykumdan çalıyorsun. Bugün için teşekkür ederim. Niye? İşte ben bayılınca içeri girdin, kurtardın beni. Çok sağ ol. Ha sen öyle mi sandın? Ben senin için girmedim ki. Benim için değil miydi? Yok canım ne alakası var olur mu öyle şey yani? Ben girmesem Hakan Hoca girecekti. Yani böyle bir şey düşünebiliyor musun? Adam bir sürü şey koordine ediyor. Hani benim varlığım pek bir şey değiştirmez ama onun yokluğu çok şey değiştirir. Hem de Erol Bey'in ameliyatı tehlikeye girerdi. O yüzden bence ben en doğru, en mantıklı kararı verdim. Yani mantığınla verdim bu kararı. Evet, başka ne olabilir ki? Kalbin ne olabilirdi mesela? Yok. Yok öyle bir şey yok. Yani benim kalbim falan yok. Kalbin yok yani. Yani bu olayda bir dahli yok demek istedim. Hem hatırlatırım ben kalp damar cerrahiyim. Doğru. Neyse konuşmayalım şimdi ben gideyim artık. Leyla, sana tek bir sorum var ve dürüst cevap ver. Eğer içerideki ben olmasaydım, benim dışımda başka biri olsaydı yine de girer miydin içeri? Bilmiyorum. Çünkü başkası yoktu. İçeride sen vardın. Evet, içeride ben vardım ve sen benim için girdin içeri. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Bir kahve sözüm vardı bana. Ömer olmaz. Bu gece kesinlikle olmaz. Ya olur mu? Ölüyordum ya ben. Ömer biraz daha uyuyamazsam keşke ölseydim diyeceksin gerçekten. Ya bir kahve yapacaksın ve şurada içeceğiz. Ne var bunda? Sen hala ne arıyorsun burada? Ben bu muameleyi hak edecek ne yaptım Hakan? Niye bu kadar öfkelisin? Niye bu kadar öfkeliyim? Sence Arzu? Bugün senin de Ulu Çınar'ın da bana yaşattıkları tam bir hayal kırıklığıydı. Erol Bey'in ateşi yükselince kendimi o kadar çaresiz hissettim ki. Çaresiz hissedince de ne yaptın? Yalçın'ı mı aradın? Sen hala durumun ciddiyetini kavrayamamış olabilirsin. Ama Erol Bey senin kaprislerin yüzünden burada vakit kaybediyor. Sırf Yalçın'a karşı üstünlüğünü kaybetmemek için onu burada imkanları kısıtlı bir hastanede süründürüyorsun. İmkanları kısıtlı, öyle mi? Senin hastanı falan düşündüğün yok. Umrunda bile değil. Basiretin bağlanmış gibi bu köhne hastaneye yapışıp kalmışsın. Bugün sen de gördün. Burada ameliyat risk. Kadrosu, konumu, teçhizatı. Hastaneye ve personelimize ettiğin hakaretlere bir cevap vermeyeceğim. Çünkü senin de anlayışın kısıtlı. Ama şunu söylememde fayda var. Erol Bey bana hiçbir zaman gelip beni Gümüşok'ta ameliyat edeceksin demedi. Senin bu köhne dediğin yer var ya, hani burun kıvırdığın. Kendisi bilerek, isteyerek geldi buraya yattı. Kendi ayaklarıyla. Hatırlatmamda fayda var. En başından beri bizim anlaşmamız zaten bu şekildeydi. Herhangi bir şey değişti mi? Hayır. Sırf sizin standartlarınıza uymuyor diye oyuna yeni kurallar eklemeyin. Erol Bey bile isteye gelmiş olabilir. Ama geldiği gibi de geri gidecek. O bundan çok daha iyisini hak ediyor. Onun bundan haberi var mı? Buradan çıkarılacağından. Arzu, ben bu ameliyatı burada ve güvendiğim insanlarla yapacağım. Ya da yapmayacağım. Vallahi Murat hocam siz burada yokken olaylar yani.
Yani şans mı diyeyim, şanssızlık mı bilemedim ama ben böyle fakültedeyken de hep böyle şeyler benim başıma gelirdi. Bir gün okula gitmeyeyim, o bir gün mutlaka bir yıllık macera yaşanırdı. İhsan Bey? Ha, Murat hocam yani burası bildiğiniz Nuh'un gemisi ya. Vallahi. Nasıl yani? Yani demek istiyorum ki bir ikimiz kaldık böyle tek tabanca. Neyse tamam hocam. Hadi yürüyün gidelim uyuyalım. Zaten çok yorulduk. Evet ben de dinleneyim artık ya. Bir dakika hocam bir dakika oradan gitmeyelim. Biz arka kapıdan geçelim. Zira ben bir iddiaya girdim hocam. Onlar beni görürse iş bozulur hocam. Ne iddiası? Hocam şöyle şimdi Turgut Hoca ile biz bir iddiaya girdik. Bunun ayrıntılarını size söylemeyeyim ki büyüsü bozulmasın. Ama iddiayı kazanırsam ilk duyan siz olacaksınız hocam. Olur mu Murat hocam? Peki öyle olsun. Tamam hocam buyurun. Ben dinleneyim artık. Evet hocam buyurun. Erol Bey'in raporları hazır Hakan Hocam. Leyla Hoca'ya da göndereyim mi? Yok sağ ol ben bakarım. İyi akşamlar. Sağ ol sana da. Günaydın Onurcuğum. Günaydın Ömer. Günaydın. Günaydın. Günaydınlar. Günaydın. Günaydın efendim buyurun. Annem yapmış. Ömer hocam bize yok mu ya? Var ya olmaz mı? Herkese günaydın. Ya yok onu demiyorum günaydın değil yani. Börekten diyorum yok mu neli? Patatesli peynirli. Vallahi çok severim teşekkür ederim. Simitler de geldi. Teşekkür ederim. Oh çok güzel. Kesenize bereket. Şifa olsun. Gece nöbetteydim, sabah dönerken aldım. Ne güzel böyle birbirinize bağlı olmanız. Tabii Melih Hanımcığım. Bir işe alımı olsun, ne bileyim bir terfi olsun, bir doğum günü olsun. Onun için ailemiz her zaman birbirine kenetlenmek için bir bahane bulur efendim. Ayrıca şunu da söyleyeyim, ailemiz de gittikçe büyüyor, genişliyor. Değil mi? İhsan sen otur. Ayrıca börekleriniz şahane olmuş. Yani bir sanat eseri. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Oturayım. Ben size bir şey söylemek istiyorum. Benim için hazırlamış olduğunuz bu kutlama için çok teşekkür ederim. Yani sizinle olduğum için ben gerçekten çok mutluyum. Biz de aramıza katıldığın için çok mutluyuz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Bu arada kutlama demişken Leyla Hocam, Ömer Hoca'nın doğum günü ne zaman ya? Siz bilirsiniz. İhsan Bey ben nereden bileyim ya? Annesi varken niye bana soruyorsunuz ki böyle bir şey? Olur mu canım? Peki Ömer Hocam, siz Leyla Hoca'nın doğum gününü biliyor musunuz ki biliyorsunuzdur eminim. Nereden bilebilirim İhsan Bey? Ben Leyla'nın doğum yılını bile bilmiyorum. Hadi canım şimdi yani bir burç falan yok mu yani? Yok, hiç yok. Hadi canım bunlar saklama numaraları ben bilmez miyim? İhsan Bozkır'dan kaçar mı Mine hemşire? Kokusu çıkar bunlar. Ben sana söyleyeyim kokusu çıkar. Sen niye çocuklarla uğraşıyorsun ya? Ben niye çocuklarla uğraşayım canım? Allah'ım bilgi almak amaçlı yani. Ne var? Bilgi almak amaçlı. Ne var bunda? Kahvaltını yapsan. Kahvaltını yap. Yapayım. Menemen. Menemen soğanlı mı soğansız mı? Soğansız. Ben dalarım. Ben ona Afiyet olsun. dalarım. Al ye. Evet alayım. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Eğer Erol Bey ameliyatı Uluçınar'da yaptırmaktan vazgeçmezse koltuğu devretmek zorunda kalacağını bugün anlamalı. Ameliyat hazırlıkları başlamadan. Yönetim kurulundan kimseyle konuştun mu? Hepsiyle değil ama birkaçıyla konuştum. Sonuç? Gayet makul karşıladılar. Seni arayacaklar. İşlemler için bilgilendirecekler. O zaman Erol Bey'i bugün ikna etmekten başka şansım kalmadı. Erol Bey'i ikna etsen de Hakan'ı edemeyeceksin. Boş yere hayale kapılma. Erol Bey yönetim kurulunun bu kararını öğrenince ameliyatı Gümüşok'a taşıyacak. Hakan da tıpış tıpış peşinden gelecek. İkisi de sana o fırsatı öyle kolay kolay sunmaz. Bence planın ikisinin de umurunda değil. Böylece yeni başkan olarak önüm gayet açık görünüyor. Tabii eğer ben önünden çekilirsem. Lütfen çekilme. Olduğun gibi kal.
kolay kazanılmış bir zafer beni mutlu etmez. Alper hocam bak Leyla Hoca ile Murat'a sakın yüz verme. Sömürdükçe sömürürler seni. Bana Gümüşok'ta yapmadıklarını bırakmadılar. Tamam hocam. Aşk olsun abi ya. Ya alt tarafı bir kahve istedik diye. Sanıyorum konunun muhatabı Leyla hocam. Yalnız hatırlatırım, dün Ömer Hoca'nın acilde yaşadıklarının nedeni sizin nöbetinizi devralmasıydı. Yani burada Leyla Hoca'ya çamur atamazsınız. Mine Hanım, ben kadın dayanışmanızı sonuna kadar destekliyorum. Ama Leyla o zamanlar biraz gaddardı. Biraz. Bak bence sen bunların arasındaki dinamikleri hiç bozma. Yani sen harcanırsın. Sen bana takıl. Benim nöbet için çok güzel numaralarım var. Ona hiç şüphemiz yok. Alper'i ben su alabilir miyim sana zahmet olmazsa? Vallahi Berk hocam bu tavsiyelerinizi dikkate alacağım. Ama Berk hocam bir otorite olma yolunda ilerliyorsunuz. Acaba Hakan Hoca'ya yeni bir rakip mi doğuyor? Yok canım daha Düşünemiyorum. Bu arada Hakan Hoca demişken, Hakan Hoca nerede? Çağırmadınız mı yoksa? Bak çağırmadıysanız büyük ayıp etmişsiniz ha. Çağırmaz olur muyuz İhsan Bey? Söyledik tabii. Söylediniz tabii. Peki Hakan Hoca nerede? Bilmiyoruz İhsan, ben sabah çıkarken yoktu. İşi var herhalde. Yani şimdi ya Ulu Çınar'da ameliyat olmaktan vazgeç ya da başkanlığı bırak diyorsun öyle mi? Ben demiyorum Erol Bey. Bu yönetim kurulunun fikri. Eğer böyle riskli bir yerde ameliyat olmakta kararlıysanız yetkilerinizi ameliyat öncesinde başka birine devretmeniz gerekecek. Öyle mi karar vermişler? Henüz ortada verilen bir karar yok anladığım kadarıyla. Ama bunu açıkça söylediler. Ya durup dururken nereden çıktı şimdi bu? Bunun kime fikri olduğunu biliyor musun? Benim Ulu Çınar'da olmamdan rahatsız olan ya da yerimde gözü olan birileri var. Ya da belki de sadece sizin iyiliğinizi isteyen birileri. Olamaz mı? Benim kurduğum vakfı isteyen biri, inan bana benim iyiliğimi düşünmüyordur Arzu. Sevicim, kim için hazırlıyorsun onları? Erol Bey şefim. Berna, Efendim şefim? gel buraya. Bundan sonra Erol Bey'le sen ilgileniyorsun. Ben Leyla ile konuşuyorum. Tamam şefim. Ne oldu, bir şey mi var? Yok. Hadi işinin başına o zaman. Sevicim, seninle de biraz konuşalım. Gel bakalım. Geç. Şefim ben bir şey yapmadım. Nasıl bir şey yapmadın Sevil? Hastalık şüphen varken zatürresi olan, kalp bile olan bir hastanın yanına sorumsuzca nasıl girip çıkarsın? Üstelik MERS olduğunu düşünüp kanını teste gönderiyorsun. Evet ama... Bunun aması yok. Hemşire insan hayatından sorumludur. Mesleğimizin ilk kuralı budur. Zarar vermeyeceksin. İnsanlar buraya geliyorlar, güveniyorlar bize. Kendilerini, canlarını emanet ediyorlar. Ben o an düşünemedim. Çok özür dilerim şefim. Ne demek düşünemedin? Özür dilerim. Düşünememek ne demek? Benden özür dilemiyorsun. Ayakları altına aldığın mesleğinden özür diliyorsun. Hemşirelik insan hayatından sorumludur. Bunun farkına var, öyle davran bundan sonra. Otur. Otur, düşün. Ne yaptığının farkına var. Konuşmamız gerek. Ne konuda? Yalçın yönetim kurulunu harekete geçirmiş. Erol Bey burada ameliyat olursa ameliyat öncesinde yönetimi başkasına devretmesini isteyecekler. Allah Allah.
Allah Allah. Acaba kime? Dur bir düşüneyim. Yalçın olabilir mi? Hakan lütfen. Sen durumun ciddiyetini anlayamıyor olabilirsin ama ben böyle bir feragata izin veremem. Hem Erol Bey de bunu istemiyor. Peki önerin nedir? Çıkış izni ver ve bizimle Gümüşok'a gel. Çıkış izni istiyorsan tabii ki veririm. Nasıl yani? Çıkabilir mi? Tabii niye çıkamasın? Ama öncesinde sana söylemek istediğim bir şey var. Bunu siz çıkmadan önce söylersem iyi olur. Erol Bey maalesef ileri derecede akciğer kanseri. Ömer, Efendim? sen İhsan Bey'e benle ilgili bir şey söylemiş olabilir misin? Ne gibi? Yani böyle hoşlanıyorum gibi. Sence ben birine böyle bu konuyla ilgili bir şey söyleyecek olsam bu kişi İhsan Bey mi olur? İşte evet ama İhsan Bey sürekli bir şey ima ediyor gibi geliyor bana şeyle ilgili. Neyle ilgili? İşte bu hoşlanma durumuyla ilgili. Belki de senin yaptıkların yüzündendir. Nasıl ya, ne yapmış olabilirim ki ben? Yani işte her fırsatta bana bakıyorsun, beni kesiyorsun filan. Anlamış olabilirler. Ne diyorsun ya? Çok komiksin. Öyle. Sonuçta herkes dün benim için yaptıklarını gördü. Ne demekmiş o? Bence bu yüzden herkes senin benden hoşlandığını düşünüyor. İyi de... Gerçekten mi? Evet. Yani Leyla sen kendini bir onların yerine koy. Sen olsan ne düşünürdün? Ömer ben de öyle düşünürdüm. Evet. Neyse ya şey yaparsın. Herkese tek tek anlatırsın. Ben Ömer'den hoşlanmıyorum, ona aşık değilim dersin. Hakan Hoca için geldim falan dersin. Öyle, Yani zaten dersin. öyle. Öyle zaten. Öyle. Kesin öyle. Bence de öyle. Ömer bir şey diyeceğim buldum tamam. Kavga edeceğiz tamam mı? Kavga edeceğiz. Eğer ikimiz anlaşamıyormuşuz gibi görünürsek eğer o zaman bizi şey sanmazlar. Ne sanmazlar? Uf Ömer işte birbirimizden hoşlanıyoruz sanmazlar işte. Peki buna ne gerek var? Yani ben sonuçta senden çok hoşlanıyorum. Çünkü ben burada işimle, mesleğimle anılmak istiyorum. Öyle konuşulmak istiyorum. Başka bir şekilde konuşulmak istemiyorum. O yüzden bana söz ver. Ne sözü? Bundan sonra hastanede profesyonel davranacağına dair bana söz ver. Yani ben Leyla Hoca olmaya devam edeceğim. Sen de Ömer Hoca olmaya devam edeceksin. Aynı şimdiye kadar yaptığımız gibi. Sadece iş arkadaşı olacağız, tamam mı? Anlaştık mı Ömer? Anlaştık de. Tamam. Anlaştık. Tamam. Ben geçiyorum o zaman içeri. Ameliyat öncesinde akciğer narkozu kaldırabilir mi, kaldıramaz mı diye bir tomografi çektik. Acı ama gerçek. Erol Bey düşündüğümüzden çok daha kötü durumda. Arzu. İstediğin doktora gösterebilirsin bu tomografiyi. Eminim aynı şeyleri söyleyeceklerdir. Erol Bey ileri evre akciğer kanseri. Peki kanseri için bir şey yapılamaz mı? Doğru soru şu olmalı. Yapay kalbi iflas etmek üzere olan biri ileri evre kanser olursa ne yapılabilir? Peki Erol Bey bunu biliyor mu? Akciğer kanseri mi? Evet. En azından tomografi öyle gösteriyor. Peki tedavi? Tedavi edilebilir mi? Akciğer kanserinin birçok çeşidi var ve ne çeşit bir kanser olduğunu öğrenmemiz için ilk önce biyopsi yapmamız gerekiyor. Ancak ondan sonra nasıl tedavi edeceğimizi anlayabiliriz. Ya da edemeyeceğimiz. Şimdilik bu olasılığı düşünmek için erken. Benim için erken diye bir şey yok sanırım. Baksana, her şeye geç kalmışım. Şimdi kendin gibi söyle bana. Dobra dobra. Eğer tedavi olamazsam
Ne kadar zamanım var? Alanında uzman bir arkadaşıma danıştım ve onun bana söylediği 1 sene. En fazla 1 sene. Kalbimden bağımsız olarak mı? Yani o dayanırsa.